מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ח עמוד ב' די לעצטע שורה. היתה כתיבה בסם. די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז דא עטליכע סארטן טינט וואס דו קענסט נישט נוצן פאר מגילה, אויך איז דא עטליכע סארט פאפיר וואס דו קענסט נישט נוצן פאר די מגילה. און די משנה האט געזאגט אזוי, סם, סם קען איך נישט נוצן. איז די גמרא מסביר וואס מיינט סם, אויף דעם זאגט די גמרא סמא, עפעס אזא סארט poison, ווי רש"י זאגט ס'איז אפימענט בלע"ז, עפעס אזא סארט געלע קאליר וואס דאס וויל ער נוצן צו גיין שרייבן די מגילה, און אויף דעם זאגט מען די משנה ניין זאלסטו וויסן דו קענסט דאס נישט נוצן. סיקרא, אמר רבה בר בר חנה, סיקרתא שמה, ס'איז א רויטע קאליר וואס מיט דעם פלעגט מען פארבן די תריסין, פלעגט מען פארבן מיט דעם. איז ווייטער זאגט די משנה זאלסטו וויסן, צו גיין נוצן אזא סארט קאליר, צו גיין נוצן אזא סארט טינט, קען איך נישט נוצן פאר מגילה. קומוס, דאס איז קימעא, דאס איז די שרף האילן וואס קומט ארויס פונעם בוים רינט ארויס אזא גומי אזא דיקליכע זאך, דאס זאלסטו וויסן קען איך אויך נישט נוצן פאר מגילה. און קנקנתום, דאס איז חרסא דאושפכי. די שוסטער האט אזא שווארצע קאליר וואס מיט דעם פארבט ער זיינע שיך, דאס זאלסטו וויסן אויכעט, דאס איז נישט קיין כשר'ע טינט צו גיין נוצן פאר מגילה, און פאר דעם זאלסטו וויסן די אלע פיר זאכן זענען נישט כשר. יעצט לאמיר גיין צום פאפיר. זאגט די גמרא דיפתרא, וואס מיינט דיפתרא? דהא מליח וקמיח ולא אפיץ. יעדע פארמענט, כדי מ'זאל קענען שרייבן אויף דעם, דארף עס אדורכגיין דריי שלבים. די ערשטע שלב איז, מ'נעמט די skin פון די בהמה, און מ'לאזט עס ווערן טרוקן. יעצט נאכדעם וואס עס האט זיך שוין אליינס אויסגעטרוקנט, איז די ערשטע שלב פון מליח, מ'זאלצט עס איין, דורכדעם שלעפט עס נאך ארויס די לעצטע מויסטקייט, די לעצטע נאסקייט וואס איז דא אינעווייניג. שפעטער איז מאכן מאכט מען קמיח, מ'נעמט אביסל מעהל וואס איז אויסגעמישט מיט וואסער, און מ'ווייקט עס אינעווייניג אין דעם, און שפעטער איז קומט אפיץ, אפיץ מיינט מען נעמט זיך gallnuts, צעריבענע פון דעם, און מען ווייקט עס אין דעם, און דורך דעם ווערט יעצט די פאפיר גרייט אז ס'קען אויפכאפן די טינט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, אז איך האב דא קלף, נאר מ'האט נאר געמאכט די ערשטע צוויי stages, און די דריטע stage דאס האב איך נישט געמאכט, ולא אפיץ, אריינלייגן די gallnuts, דאס האב איך נישט געמאכט, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין כשר'ע קלף, און איך קען דאס נישט נוצן פאר מגילה. נייר, וואס מיינט נייר? אויף דעם זאגט די גמרא, מחכא. מ'האט גענומען פון עשבים אזעלכע בלעטער וואס מ'האט צוזאמגעקלעבט, מ'האט געמאכט א סארט פאפיר דערפון. עס איז געווען א באקאנטע זאך אין מצרים פלעגט מען דאס נוצן, papyrus paper, ס'הייסט עפעס אזא סארט פאפיר וואס איז נישט געמאכט אזוי ווי אונז קענען די פאפיר, נאר פון עשבים וואס זענען פשוט צוזאמגעקלעבט געווארן. און אויף דעם זאגט די משנה אויך זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין כשר'ע קלף צו גיין שרייבן א מגילה אויף דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן די אלע זאכן זענען פסול. וואס יא דארף זיין, עד שתהא כתיבה אשורית. איך מוז האבן א מגילה וואס איז געשריבן געווארן בכתב אשורית, ווי אונז קענען מיר די מגילה. און אויף דעם זאגט גמרא פון ווי ווייס איך, זאגט גמרא דכתיב, ככתבם וכזמנם. די מגילה מוז זיין ככתבם וכזמנם. וועסטו פרעגן וויאזוי לערן איך עס אויס פון דארטן? זאגט די משך חכמה זייער פשוט. ווען זיי האבן דעמאלטס געשריבן די מגילה, אין אמת אריין האבן זיי עס געשריבן בכתב עברית. דאס איז נאך געווען פאר די צייט פון עזרא ווען עזרא איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל און האט מתקן געווען כתב אשורית, האבן זיי דאס געהאט געשריבן בכתב עברית. אבער זיי האבן שוין געזאגט זאלסטו וויסן אזוי, ווען דו גייסט שפעטער שרייבן די מגילה, מוז דאס זיין ככתבם וכזמנם, דאס הייסט אין יעדע צייט, לפי די שריפט, די וועג וואס מען שרייבט אין די צייטן דעמאלס, אזוי דארף מען שרייבן די מגילה. איז הגם מיר טאקע יעצט מרדכי און אסתר, אונז האבן געשריבן די מגילה אויף א אנדערע כתב, אונז האבן דאס געשריבן בכתב עברית, זאלסטו אבער וויסן ענק, כלל ישראל ווייטער, אלע דורות ווייטער, דארף מען דאס שרייבן די וועג וואס מען שרייבט נארמאל אין ענקערע צייטן. און היות אין אונזערע צייטן היינט ווי עזרא האט מתקן געווען, מוז מען דאס שרייבן כתב אשורית, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, אז א מגילה מוז זיין כתב אשורית און קען נישט זיין עפעס א צווייטע זאך. על הספר בדיו, ס'מוז זיין אויף קלף, ס'מוז זיין מיט טינט. אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא פארשטיין א מינוט, מנלן? ווי ווייס איך דאס? דאס הייסט אז די מגילה וואלט נאר געווען אנגערופן א ספר, וואלט איך קענען מדמה זיין צו א ספר ספר צו א ספר תורה, אזוי ווי דאס דארף האבן א ווארדע מיט דיו, ס'דארף זיין אויף א קלף, דארף די מגילה אויכעט זיין. ווייל די פראבלעם איז די מגילה ווערט אנגערופן עטליכע מאל איגרת אויכעט. און די מינוט ס'ווערט אנגערופן א איגרת, וואלט איך דא געהאט אפשר א צד צו זאגן, די חומרות די הלכות זענען נישט פונקט ווי א ספר תורה, און דאס קען איך שרייבן אנדערשט אויכעט. און פון דעם פרעגט די גמרא מנלן, ווי ווייסט ער טאקע אז דאס קען נאר זיין אזוי ווי א ספר תורה נאר אויף כתב און נאר מיט דיו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אתיא כתיבה כתיבה, כ'האב א גזירה שווה כתיבה כתיבה. כתיב הכא דא ביי אונז שטייט, ותכתוב אסתר המלכה. וכתיב התם און דארטן שטייט א פסוק אין ירמיה, וואס דארטן די חכמים, אז די שרים פון יהויקים האבן געפרעגט דארטן. דו ברענגסט אונז דא גאנץ מגילת איכה, פון וועמען קומט דאס, וואס איז די מקור דערפון? און אויף דעם זאגט ער דארטן אין פסוק, ויאמר להם ברוך, ברוך בן נריה זאגט צו די שרים פון יהויקים, מפיו יקרא אלי את כל הדברים האלה, פונעם מויל פונעם צדיק פון ירמי' הנביא האט ער מיר פארגעליינט די אלע זאכן, ואני כותב על הספר ובדיו, און איך האב אפגעשריבן די מגילה על הספר ובדיו. מיר מאכן דא א גזירה שווה כתב כתב, אזוי ווי יענע מגילה דארטן ביי ירמי' איז געווען על הספר ובדיו, איז דא אויך ביי אונזערע מגילה דארף זיין על הספר ובדיו. זאגט די הייליגע משנה, בן עיר שהלך לכרך ובן כרך שהלך לעיר. א מענטש וואס איז געגאנגען פון זיין שטאט אריבער צו א צווייטע שטאט. יעצט לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן באמת איז דא דריי זמנים ווען א מענטש קען ליינען די מגילה. עס ווענדט זיך ווי דו קומסט. אז דו קומסט פון א דערפל, נישט דא דארטן קיין עשרה בטלנים, זאלסטו וויסן האסטו א chance צו גיין ליינען די מגילה י א, י ב, י ג. זאגט מיר די ערשטע משנה פון די מסכתא. אויב וואוינסטו אין א אפענע שטאט, גייסטו ליינען י ד, אויב קומסטו פון א מוקף חומה, גייסטו ליינען ט ו. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר דא אנהייבן מיט א מענטש וואס איז פון י ד און ער גייט אריבער צו א שטאט י פון ט ו. אדער פארקערט, דער מענטש פון ט ו גייט אריבער צו א שטאט וואס גייט ליינען דארטן י ד. לאמיר מאכן אביסל פשוט'ער, א איד פון בני ברק וואס דארט ליינט מען י ד, גייט אריין קיין ירושלים וואס דאס איז מוקף חומה, ליינט מען דארטן ט ו. אדער פארקערט, די איד פון ט ו, די ירושלים איד גייט אריין קיין בני ברק. איז די שאלה איז יעצט, די אידן, ווען גייען זיי האלטן זייערע פורים? זאגט ער, קוק איך בין א בני ברק'ער איד, גייט נישט אן וואו איך בין, איך ליין אייביג י ד. זאגט דער ירושלימ'ער איד, איך בין א ירושלימ'ער איד, און ס'גייט נישט אן וואס דער עולם טוט דא, איך גיי ליינען ט ו ווי מיין שטאט מאכט. און אויף דעם זאגט מען די משנה אזוי, בן עיר שהלך לכרך ובן כרך שהלך לעיר. וואס איז זייער הלכה? זאגט די משנה אזוי, אם עתיד לחזור למקומו קורא כמקומו, ואם לאו קורא עמהן. אויב פלאנסטו נאך צוריק גיין צו דיין פלאץ, דעמאלס זאלסטו וויסן קורא כמקומו גייסטו ליינען ווי דיין פלאץ. און איך האב דיר גארנישט פארענטפערט יעצט, און די גמרא וועט עס קלאר מסביר זיין וואס דאס מיינט. ואם לאו, אבער אויב נישט, קורא עמהן. גייט די משנה יעצט זאגן נאך א דין, ומהיכן קורא אדם את המגילה ויוצא בידי חובתו. מיר ווייסן נארמאל א מענטש דארף ליינען די מגילה, און כדי יוצא זיין די מצוה פון קריאת המגילה, ליינט ער פון אנהייב ויהי בימי אחשורוש ביז צום סוף די גאנצע מגילה און נאר אזוי ביסטו יוצא. נאר די משנה פרעגט איז דאס טאקע אזוי? איך מוז ליינען די גאנצע מגילה? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן דא עטליכע שיטות אין דעם. ר' מאיר אומר כולה, ר' מאיר זאגט טאקע די גאנצע מגילה מוז ווערן געליינט פון אנהייב ביז צום סוף. רבי יהודה אומר, רבי זאגט ניין, מאיש יהודי. ביים צווייטן פרק דארט קענסטו אנהייבן, די פסוק הייבט אן איש יהודי, פון דארטן און ווייטער מוזטו ליינען. רבי יוסי אומר, מאחר הדברים האלה, אינעם דריטן פרק, פון דארטן און ווייטער, אז דו האסט געליינט פון דארטן ביסטו יוצא די מצוה פון קריאת המגילה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבא, זאגט רבא אזוי, לא שנו אלא שעתיד לחזור בליל ארבעה עשר, אבל אין עתיד לחזור בליל ארבעה עשר, קורא עמהן. רבא נעמט דעם פאל פון א איד פון ירושלים וואס איז געגאנגען קיין בני ברק פורים ביינאכט, ער קומט מאכן געלט אין בני ברק, ער איז דאך ירושלימער, קומט ער די נאכט פון פורים קיין בני ברק, י ד קומט ער אריין קיין בני ברק. אויף דעם זאגט רבא יעצט אזוי, דו ווילסט וויסן דער איד פון ירושלים, ער זיצט יעצט אין בני ברק, מוז ער הערן די מגילה, מוז ער מיטמאכן פורים צו נישט? און אויף דעם זאגט רבא, מען קוקט אויף איין פשוט'ע זאך, ווי וועט דער איד זיין ביים עלות פורים אינדערפרי? אויב איז ער נאך אלץ אין בני ברק פורים אינדערפרי, זאלסטו וויסן באקומט ער א דין פון א בני ברק'ער איד, און פאר דעם מוז ער מיטמאכן פורים דארטן. אויב אבער נישט, ער גייט שוין צוריק ערגעץ אינמיטן נאכט, ער גייט צוריק קיין ירושלים, זאלסטו וויסן דעמאלס ניין, האט ער א דין פון ירושלימ'ער, און ער גייט מאכן פורים אויף זיין טאג. דאס הייסט איך קוק אייביג ביים עלות, ווען ס'קומט די חיוב קריאת המגילה פון בייטאג, וואס דאס האט די גמרא פארשטאנען דאס איז די עיקר קריאה. איך קוק אויף די קריאה, ווי ביסטו דעמאלס? אז דו ביסט אין בני ברק, מוזטו ליינען מיט בני ברק. אז דו ביסט גייסט צוריק, זאלסטו וויסן ניין, דו ביסט נישט ביים עלות דארטן, האסט א דין פון א ירושלימ'ער איד, איז אלע אידן אין בני ברק ליינען די מגילה פורים ביינאכט, און ער גייט נאך געלט, ווייל ער ווייסט ער גייט צוריק, איך האב נישט קיין חיוב צו הערן די מגילה, איך האב גארנישט איינגעלייגט מיט די מגילה, קען ער טון וואס ער וויל פורים ביינאכט. און די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. די בני ברק'ע איד וואס גייט אריין קיין ירושלים. פורים ביינאכט איז ער געגאנגען קיין ירושלים, י ד איז ער אריינגעגאנגען קיין ירושלים. איז אויב ווייס איך אז ער העט זיין דארטן פורים, דאס הייסט די ירושלימ'ער פורים, העט ער זיין דארטן ביים עלות, ט ו וועט ער זיין אין ירושלים, קומט אויס אפילו איז א בני ברק'ער איד, זיין פורים וועט זיין צוזאמען מיט ירושלימ'ער אידן. אבער אויב ווייס ער ניין ער העט נישט זיין דארטן. זאל ער וויסן אפילו זיצט יעצט אין ירושלים און קיינער מאכט נישט קיין פורים, אבער היות פורים אינדערפרי פון ירושלים וועסטו נישט זיין דארטן, דארפסט דו האלטן דיין פורים אין ירושלים אויף י ד. ווייל דו האסט א דין פון א בני ברק'ער איד, דו וועסט נישט זיין פורים ט ו אין ירושלים, בלייבסטו א בני ברק'ער איד, איז כאטשיג וואס דו געפינסט דיך יעצט אין א פלאץ וואס איז מוקף חומה, נאך אלס מוזטו גיין הערן די מגילה י ד און מוזט מאכן דיין גאנצע פורים י ד. אמר רבא, זאגט רבא, מנא אמינא לה, ווי ווייס איך דאס? ווי נעם איך דאס? זאגט ער אזוי, דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט, על כן היהודים הפרוזים היושבים בערי הפרזות. אז מען קוקט אריין אין פסוק זאגט מיר די פסוק אינטערעסאנטע זאך. די פסוק זאגט מיר די מענטשן וואס זיצן אין די אפענע שטאט, זיי דארפן האלטן פורים י ד. אבער בעצם וואלט געקענט שטיין אין פסוק אזוי, על כן היהודים הפרוזים עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, שמחה, ומשתה, ויום טוב, משלוח מנות איש לרעהו. פסוק וואלט זייער גוט געווען. לייגט מיר די פסוק צו נאך א זאך און זאגט מיר די פסוק ניין, על כן היהודים הפרוזים, וועגן דעם, די אידן וואס זיצן אין אפענע שטעט, היושבים בערי הפרזות, וואס דארפסטו מיר צולייגן די ווערטער? וואס הייסט היושבים בערי הפרזות? און פאר דעם זאגט רבא, מכדי כתיב היהודים הפרוזים, די פסוק הייבט דאך אן און ער זאגט איך רעד פון יהודים הפרוזים, איך רעד פון אידן וואס זיצן אין אפענע שטעט, און פאר דעם זאגט רבא למה לי למכתב היושבים בערי הפרזות? פארוואס מוז דער פסוק צולייגן די ליין היושבים בערי הפרזות? נאר הא קא משמע לן, זאגט רבא זאלסטו וויסן, דפרוז בן יומו נקרא פרוז. איז די פסוק מיר מחדש א אינטערעסאנטע דין, אז א מענטש וואס איז נאר יושב בערי הפרוזים, הגם ער קומט נישט פון דא, ער איז א ירושלימ'ער איד, אבער יעצט איז ער יושב אין ערי הפרזות, זאלסטו וויסן, די טאג, דאס מאכט דיך יעצט דו ביסט באלאנגסט צו זיי, און פארדעם ווען דו גייסט הערן מגילה, מוזטו דיך צושטעלן צו די מענטשן פון י ד. אה איך בין א ירושלימ'ער איד, איך האב נישט קיין שייכות דא. יא, אבער יעצט ביסטו יושבים בערי הפרזות. אויב אזוי וויבאלד דו ביסט נאר א יושב, דאס אליינס מאכט דיך אויך א חלק פון זיי, מוזטו הערן די מגילה אזוי אויכעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא אבער אשכחן פרוז מוקף מנלן. פיין, איז דער פסוק רעדט דאך נאר אז א אפענע שטאט כאפט אויף זיינע מענטשן אפילו זיי באלאנגען נישט צו דא, אבער ווילאנג דו ביסט א יושב אין א אפענע שטאט ווערסטו א חלק פון זיי. וואס האבן מיט א פארמאכטע שטאט? כ'האב נישט אזא פסוק וואס זאגט מיר אה, די פארמאכטע שטאט כאפט אויף יעדעם וואס איז דא אינעווייניג. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן סברא, דאס איז שוין א סברא. מדפרוז בן יומו קרית פרוז, מדפרוז בן יומו קרוי פרוז, אזוי ווי די אפענע שטאט כאפט עס אויף דאס הייסט דו ווערסט יעצט אנגערופן, פאר דעם טאג ווערסטו אנגערופן יעצט א פרוז, מוקף בן יומו קרוי מוקף, אזוי אויך דער מענטש פון די פארמאכטע שטאט, אפילו דו ביסט נאר אויפן טאג, דאס מאכט דיך יעצט א חלק פון דער שטאט, און פאר דעם דארפסטו מיטמאכן פורים ביי זיי. ואמר רבא, און נאך א דין זאגט רבא, בן כפר שהלך לעיר, א דארפסמאן וואס איז אריינגעקומען אין די שטאט, דאס הייסט, ער קען נאך ליינען די מגילה, י א, י ב, י ג, יעצט קומט ער אריין אין שטאט אריין. אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן אזוי, בין כך ובין כך קורא עמהן, צו דו בלייבסט פורים ביינאכט דורך די גאנצע נאכט אפילו ביים עלות, צו דו קומסט נאר אביסל מאכן געלט יעצט און באלד גייסטו צוריק צו דיין שטאט, זאלסטו וויסן קורא עמהן, יעצט ווילאנג דו ביסט אין די גרויסע שטאט, מוזטו מיטמאכן פורים מיט זיי, און דו מוזט הערן די מגילה יעצט ביינאכט. אויף דעם איז ער מסביר, מאי טעמא, לאמיר דא מסביר זיין פארוואס טאקע, זאגט ער אזוי, האי כבן עיר בעי מיקרי, איז רבא מסביר, ווייל דער איד אין אמת'ן אריין, זיין חיוב המגילה איז י ד אזוי ווי יעדער איינער פון דער שטאט, נאר ורבנן הוא דאקילו על הכפרים, כדי שיספקו מים ומזון לאחרים שבכרכים. מ'האט דא געמאכט א שפעציעלע היתר פאר די בן כפר, קענסט ליינען י א, י ב, י ג, דאס איז נאר די כדי שיספקו אדער מפני שיספקו, די שפעציעלע היתר וואס מ'האט דיך געגעבן. אבער אין אמת'ן אריין ווען איז דיין חיוב צו גיין ליינען די מגילה? אוודאי י ד. און פאר דעם זאגט רבא, די היתר וואס איך האב דיר געגעבן דו קענסט ליינען פריער, דאס איז הני מילי כי אתו בדוכתיה, ווילאנג יעצט פורים ביסט אין דיין דערפל און דו האסט שוין געליינט, פיין האסטו יוצא געווען מיט דעם, א שפעציעלע היתר פאר דיך. אבל כי אתו בעיר, אבער אויב קומסטו יעצט אריין אין די גרויסע שטאט, קומסטו אריין פאר עלות השחר, זאלסטו וויסן כבני עיר בעי למיקרי. יעצט ווילאנג דו ביסט דא אין די גרויסע שטאט, מוזטו ליינען מיט די גרויסע שטאט. דאס הייסט אזוי, דער איד פונעם כפר וואס קומט דא אריין אין די גרויסע שטאט, דא איז א מצב, ער קומט קוקן וואס טוט זיך דא. זאגט רבא זאלסטו וויסן, דו ביסט יעצט דא געקומען, בעצם דיין חיוב איז צו ליינען י ד, ווילאנג דו ביסט דא אין די גרויסע שטאט, גיי הערן מגילה. אה דו בלייבסט פארן עלות אויכעט? אוודאי ווערסטו א חלק פון דעם שטאט, אוודאי דארפסטו הערן די מגילה ביינאכט און בייטאג אויכעט. אבער אפילו לאמיר זאגן דו גייסט נאך אוועק פארן עלות, גייסט צוריק אהיים צו דיין דערפל, וויבאלד דיין חיוב קריאת המגילה איז באמת אויך י ד, יעצט ווילאנג דו ביסט דא מוזטו הערן די מגילה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, איתיביה אביי, פרעגט אביי אויף רבא אויף דעם לאמיר דא פארשטיין א מינוט, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, בן כרך שהלך לעיר, א מענטש פון א מוקף חומה, א ירושלימ'ער איד קומט קיין בני ברק, זאגט מיר די ברייתא בין כך ובין כך קורא כמקומו, גייט דער ירושלימ'ער איד ליינען זיין מגילה ווי זיין אייגענע פלאץ אזוי ווי ירושלים, הגם יעצט קומט דא באזוכן בני ברק, ער איז דא אין בני ברק, ער בלייבט, בלייבט נישט, נישט קיין חילוק, זאגט מיר די ברייתא, דער ירושלימ'ער איד האלט זיין פורים ווי זיך אין ירושלים אויף ט ו. און אויף דעם זאגט אביי דאס קען דאך נישט זיין פשט אין די ברייתא. בן כרך סלקא דעתך, וואו דער מוקף חומה'דיגער איד, ירושלימ'ער איד זיצט אין בני ברק און ער זאל ליינען די מגילה ווי ירושלים דאס קען דאך נישט זיין, ווייל באם עתיד לחזור תליא מילתא, ווי מ'האט שוין פריער געלערנט, דאס ווענדט זיך אויף ווי לאנג ער בלייבט. און פאר דעם זאגן א בלענק טשעק, דו גייסט מאכן פורים ט ו, איי איך בין יעצט אין בני ברק, איי אפשר בלייב איך, סאו דאס קען נישט זיין דאס איז פשט אין די ברייתא. און פאר דעם מוז איך גיין דא עפעס טוישן א ווארט אין די ברייתא. און פאר דעם זאגט אביי וואס טויש איך דא אין די ברייתא? אלא לאו בן כפר. נאר זאגט מיר די ברייתא אזוי, בן כפר וואס איז אריינגעקומען אין א שטאט, ליינט ער ווי זיין פלאץ, זיין פלאץ האט שוין געליינט י ג, בלייבט א י ג'דיגער מענטש און דארף נישט איבערליינען יעצט נאכאמאל י ד. און פאר דעם פרעגט אביי צו רבא, דו רבא האסט מיר געוואלט קומען זאגן אז די דארפסמאן וואס קומט אריין אין גרויסע שטאט מוז מיטליינען די מגילה מיט זיי, כאטש וואס ער גייט באלד צוריק, אבער ניין יעצט ביסטו דא מוזטו מיטליינען. דא זע איך אין די ברייתא, די ברייתא זאגט מיר די בן כפר שהלך לעיר, בין כך ובין כך קורא כמקומו, ער האט שוין יוצא געווען ווי זיין אייגענע פלאץ, און ער מוז נישט נאכאמאל ליינען די מגילה י ד. פרעגט אביי, רבא דו זאגסט מיר אז יא, די ברייתא זאגט פארקערט פון דיך. און אויף דעם ענטפערט אים רבא, ולאו תרוצי מתרצת, אביי דו אליינס האסט דיך פארענטפערט די גאנצע קשיא. תני קורא עמהן, דו ביסט דאך אליינס געגאנגען טוישן ווערטער אין דער ברייתא, ווייל דו האסט פארשטאנען די ברייתא עפעס מאכט נישט קיין סענס, ווייל איך קען נישט זיין די ברייתא רעדט פון א ירושלימ'ער איד וואס געפינט זיך אין בני ברק. ווייל דאס קען נישט זיין ער מאכט ווי ירושלים, ווייל דא האב איך שוין דינער ווענדט זיך ווען ער גייט. אלא מאי האסטו געטוישט מען רעדט פון א בן כפר. און אזוי ווי דו האסט פארשטאנען מען דארף עפעס טוישן דעם ברייתא אז מען רעדט דא פון א בן כפר, זאג איך דיר אויך תני קורא עמהן, טויש אויך די חלק פון די ברייתא, אז די ברייתא זאגט ווי לאנג דו ביסט אין די כפר, דו ביסט אריינגעקומען אין שטאט, פיין ליינען מיט מיט זיי תני קורא. און פאר דעם קומסט מיר פרעגן פון א קשיא פון א ברייתא, וואס די ברייתא אמת'דיג פעלט שוין עניוועי זאכן דארטן, ס'איז עניוועיס נישט קיין קאמפליט ברייתא, מען דארף שוין טוישן ווערטער, תני קורא עמהן, טויש דאס אויכעט, און פאר דעם פרעג מיר נישט קיין קשיות פון די ברייתא. איז וואס קומט אויס פון אונז איז זייער אינטערעסאנט. די ירושלימ'ער איד וואס קומט יעצט קיין בני ברק, ווענדט זיך יעצט ווי לאנג בלייבט ער אין בני ברק. אויב איז אין בני ברק נאר פאר אפאר שעה קומט מאכן געלט דא, קומט מיטמאכן פורים דארטן, אבער גייט צוריק פארן עלות, בלייבט ער א ירושלימ'ער איד, און ער גייט הערן די מגילה נארמאל ט ו ביי זיך צוריק אין ירושלים. אויב בלייבט ער אבער, ווערט ער א חלק פונעם שטאט, און אויב אזוי מוז ער ליינען די מגילה י ד ט ו. י ד, סארי, י ד, ער ווערט א חלק פון בני ברק, זיין פורים איז דעמאלטס י ד. גייט ער שפעטער צוריק, האט ער אפשר נאכאמאל א פרישן חיוב. אבער ווילאנג ער איז יעצט אין בני ברק און ער בלייבט דארטן פארן עלות, מוז ער דארטן מיטמאכן. פארקערט איז אויכעט אינטערעסאנט. די איד פון בני ברק איז געגאנגען קיין ירושלים אויף זיין פורים, עס איז י ד איז ער געפארן קיין ירושלים. אויב ווייסט אז ער גייט זיין אין ירושלים אויף י אויף ט ו, דאס הייסט ביים עלות ט ו, עט ער זיין אין ירושלים, דעמאלס ווייסט ער okay, מיין פורים איז נארמאל ווי די ירושלימ'ער אידן, כאטשיג באמת וואס איך קום פון בני ברק אבער יעצט געפין איך זיך אין ירושלים און איך וועל זיין דארטן אין די פרי פורים, אויב אזוי מאכט ער מיט מיט ירושלים. אויב ווייסט ער אבער אז ער גייט צוריק, איז כאטשיג וואס ער זיצט אין ירושלים, דארף ער יעצט מיטמאכן פורים ווי ביי זיך אין בני ברק און ער האלט אין ירושלים פורים אויף י ד. די איד וואס קומט פון א דערפל, אויף דעם האט רבא געטענה'ט, ווי לאנג דו ביסט אין א דערפל, פיין האסטו יוצא געווען, קומסט אריין אין די שטאט, ווי לאנג דו ביסט אין די שטאט מוזטו מיטמאכן דארטן, און פארשטייט זיך אז דו ביסט דארטן אריינגעקומען און ביסט שוין געבליבן פארן עלות, ווערסטו א חלק פון דעם שטאט. וואס איז אבער די איד פונעם דערפל וואס האט שוין יוצא געווען, און ער קומט נאר פורים נאכמיטאג קומט אריין, דאס אליינס וואס דו ביסט יעצט אריינגעקומען פורים נאכמיטאג, דאס מאכט מיר נישט קיין חיוב אז ער מוז יעצט גיין ליינען, ווייל דאס איז דאך זיין גאנצע שכר וואס איך האב דיר געזאגט, דו קענסט שוין ליינען י ג און מיט דעם ביסטו ערלעדיגט. דאן קומסטו ביינאכט מוזטו מיטמאכן. קומסטו אבער סתם פורים אינדערפרי, צען אין די זייגער רוקסט דיך אן דארטן, דעמאלס אוודאי, דו האסט שוין יוצא געווען, מוזט נישט הערן די מגילה אויף י ד. האט די משנה אונז געברענגט, פון וואו גיי איך ליינען די מגילה? מהיכן קורא אדם את המגילה? אויף דעם האבן מיר געהאט דריי שיטות אין די משנה. און אויף דעם ברענגט די גמרא אז תניא אונז האבן געהאט א ברייתא אז רבי שמעון בן יוחאי אומר, זאלסטו וויסן, ס'איז דא נאך א פערדע שיטה. אויפן זעקסטן פרק וואו די פסוק הייבט זיך אן בלילה ההיא נדדה שנת המלך, נאר פון דארטן, דו האסט געליינט פון דארטן, מיט דעם האסטו יוצא געווען קריאת המגילה. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, וכולן מקרא אחד דרשו. די גאנצע מחלוקת דא, פון וואו הייב איך אן צו ליינען, זאלסטו וויסן דאס איז אלעס תולה אויף איין פסוק. זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט ותכתוב אסתר המלכה ומרדכי היהודי כל תוקף. זיי האבן אראפגעשריבן און זיי האבן געזאגט דאס איז דיין מגילה, דאס דארפסטו אלעס ליינען יעדעס יאר. אבער זיי רופן עס אן עס כל תוקף. און פאר דעם זאגט די גמרא דאס איז טייטש דא די ווארט תוקף די שטארקייט, דאס איז וואס איז מכריע וואס מיינט דו ביסט יוצא די מצוה פון קריאת המגילה. זאגט אזוי, מאן דאמר כולה, ר' מאיר וואס האט געהאלטן אז איך מוז ליינען די גאנצע מגילה, זאגט ער ווייל אין פסוק שטייט תוקף, און וועלכע תוקף רעדט מען תוקפו של אחשורוש? איז גלייך גלייך אנהייבן מגילה הייבט זיך אן די מגילה בהראותו את עושר כבוד מלכותו, דאס איז די תוקף די שטארקייט פון אחשורוש, און אויב אזוי מוז איך ליינען די גאנצע מגילה פון אנהייב. ומאן דאמר מאיש יהודי, מה שאין כן ר' מאיר וואס האט געהאלטן ניין, מען דארף נאר ליינען פון איש יהודי פונעם צווייטן פרק, זאגט אה, מען מיינט נישט פון אחשורוש תוקף, מיינט תוקפו של מרדכי. תוקפו של מרדכי הייבט זיך נאר אן דארטן, פון איש יהודי, נו אויב אזוי פון דארטן און ווייטער דארפסטו ליינען כדי יוצא צו זיין. ומאן דאמר מאחר הדברים האלה, דאס איז געווען רבי יוסי וואס ער האט געהאלטן, ניין זאלסטו וויסן אחר הדברים האלה דאס איז גענוג. זאגט ער יא ווייל תוקפו של המן, מען דארף נאר ליינען פון תוקפו של המן, און דארטן שטייט וישם את כסאו מעל כל השרים, ער האט גרויס געמאכט דעם המן, דאס איז נאר דארטן, איז אלעס פארדעם ווערט דאך גארנישט דערמאנט פון המן, אויב אזוי דארף איך נאר אנהייבן די מגילה פון דארטן. רבי שמעון בן יוחאי, דאס הייסט מאן דאמר בלילה ההיא, רעדט פון תוקפו של נס, פון די שטארקייט פון די נס. ווי האט זיך אנגעהויבן צו דרייען די גאנצע רעדל? דאס איז געווען פאר בלילה ההיא נדדה שנת המלך, פון דארטן האט זיך עס אנגעהויבן, און דאס איז תוקפו של נס, איז פון דארטן ליין איך, פארדעם דאס איז נישט קיין חלק וואס איך דארף יוצא זיין מיט די מגילה. רב הונא אמר מהכא, רב הונא זאגט ניין. אונז האבן טאקע געהאט פיר פארשידענע שיטות. דו האסט געהאט געברענגט איין פסוק, איך זאג דיר ניין, די root פון זייער מחלוקת איז א צווייטע פסוק. און ער זאגט מהכא פון דעם פסוק, ומה ראו על ככה ומה הגיע אליהם. דער פסוק זאגט אונז, על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור, די נאמען פורים, פארוואס? על שם הפור די גורל וואס ער האט דעמאלטס געמאכט. על כן וועגן דעם האט מען טאקע אוועקגעשטעלט די גאנצע דין אז מען דארף לייענען די מגילה, על כל דברי האגרת הזאת, פארוואס? ווייל דאס וועט דיך דערמאנען אויף דריי זאכן, מה ראו, על ככה, און אויך די מה הגיע אליהם. ווי די גמרא איז מסביר, זאגט ער אזוי, מאן דאמר כולה, רבי מאיר וואס האט געהאלטן, איך מוז לייענען די גאנצע מגילה, ווייל די מגילה מוז ארויסברענגען די דריי points, מה ראו, על ככה, און מה הגיע אליהם. און ער איז מסביר אזוי, מה ראו, גייט אויף אחשורוש, אחשורוש שנשתמש בכלים של בית המקדש. דו מוזט פארשטיין די גאנצע מגילה, די גאנצע געשעעניש, וואס איז דא געשען, וויאזוי איז געשען די גאנצע זאך, איז ווייל מה ראו ס'האט זיך אנגעהויבן מיט דעם וואס אחשורוש נוצט די כלים פון די בית המקדש. על ככה, ווי קומט ער צו צו טון אזא סארט זאך, משום דחשיב שבעים שנין ולא איפרוק, ווייל ער האט געמאכט דעם חשבון, בלשאצר האט געמאכט די חשבון, איך מאך א בעסערע חשבון, און ער זאגט קוק אהער, די זיבציג יארן פון גלות בבל איז שוין אריבער, כלל ישראל זיצט נאך ביי מיך, די נבואה וועט נישט נתקיים ווערן, און פאר דעם קען ער גיין נוצן די כלים. ומה הגיע אליהם דקטל ושתי. און דאס מוזטו ארויסברענגען אויך, וואס פאר עונש האט ער באקומען אויף דעם? דאס איז געווען אז ושתי איז געשטארבן. און דאס ליגט דא אין די פסוק, די דריי זאכן מוז איך דערמאנען. און דאס קען איך נאר טון אויב הייב איך אן די מגילה פון אנהייב. וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו דארפסט ליינען די גאנצע מגילה פון אנהייב ביז צום סוף. מה שאין כן רבי יהודה. ומאן דאמר מאיש יהודי, רבי יהודה וואס האט געהאלטן ניין מען דארף נאר ליינען פון איש יהודי, זאגט אזוי, מה ראו מרדכי דאיקני בהמן. די מה ראו באציט זיך אויף דעם וואס מרדכי הייבט אן צו טשעפען זיך מיט המן. פארוואס? וואס ווי און ווען? דארפסטו פארשטיין, דאס איז געווען די גאנצע אנהייב. מה ראו? וואס דארפסטו פארשטיין? די טשעפענען דא. על ככה פארוואס טאקע האט ער געטון אזוי? דשויה נפשיה עבודה זרה ווייל ער האט זיך געמאכט אזוי ווי עבודה זרה. ומה הגיע אליהם? און וואס איז יעצט געשען צו כלל ישראל? דאתרחיש ניסא, די גאנצע נס וואס איז דא געשען צו כלל ישראל, די מורא'דיגע חלק וואס איז ארויסגעקומען, דאס דארף איך אויך דערמאנען. און פאר דעם זאגט ער דאס קען איך נאר טון ווען איך הייב אן ווי ער זאגט פון, זאגט ער פון איש יהודי, פון דארטן דארף איך אנהייבן, און דאס ברענגט ארויס די דריי points. מאן דאמר מאחר הדברים האלה, רבי יוסי וואס האט געהאלטן ניין מ'דארף נאר אנהייבן ביי אחר הדברים האלה, זאגט אזוי, מה ראו רעדט זיך אויף המן שנתקנא בכל היהודים, המן וואס האט זיך אנגעהויבן דא צו טשעפענען מיט גאנץ כלל ישראל, על ככה פארוואס משום דמרדכי לא יכרע ולא ישתחוה, וויבאלד דער מרדכי בוקט זיך נישט פאר אים, ער קען עס נישט פארנעמען, ווי מ'האט שוין דערמאנט דארטן, ער ווייזט אים די שטר עבדות, זאגט דו ביסט מיינס, אלע זאכן וואס באלאנגט צו דיך איז זיך אלעס מיינס, און פאר דעם רעגט ער זיך אויף. און דאס איז געווען די גאנצע זאך וואס נתקנא על היהודים. פארוואס ווייל מרדכי לא יכרע ולא ישתחוה, ומה הגיע אליהם, וואס איז למעשה געווען דעם סוף, ותלו אותו ואת בניו על העץ. מאן דאמר בלילה ההוא, רבי שמעון בן יוחאי וואס האט געהאלטן פון בלילה ההוא, זאגט אזוי, ווייל מה ראו באציט זיך אויף אחשורוש להביא את ספר זכרונות, פארוואס האט ער בכלל ארויסגענומען דעם געדאנק לאמיר ארויסברענגען די ספר זכרונות, על כרחו, דזמניתה אסתר להמן בהדיה, ווייל ער האט, אסתר האט אים איינגערופן מיט המן און ער האט פארשטאנען וואס טוט זיך דא, ווי מ'האט שוין געדערמאנט די גמרא, ער האט מורא געהאט וואס מ'וויל מיך דא הרג'נען, קיינער קען מיר נישט אויסזאגן, איז לאמיר טאקע ארויסברענגען די ספר זכרונות. ומה הגיע אליהם, דאתרחיש ניסא, אין דעם סוף דארפסטו אויפברענגען די גאנצע נס, און פאר דעם זאגט ער אז מ'דארף אנהייבן אויף א שפעטערע פלאץ. אמר רב חלבו אמר רב חמא בר געירא אמר רב, הלכה כדברי האומר כולה זאלסטו וויסן, די הלכה איז, ווי רבי מאיר האט אונז געזאגט, מען דארף ליינען די גאנצע מגילה. ווען דו ווילסט יוצא זיין מצוות קריאת המגילה, הייבסטו אן ויהי בימי אחשורוש ביז צום סוף. און ער לייגט צו, ואפילו למאן דאמר מאיש יהודי, אפילו ווילסטו גיין לאמיר זאגן ווי רבי יהודה, וואס ער געהאלטן ניין מען דארף נאר ליינען פון איש יהודי, זאלסטו אבער וויסן, צריכה שתהא כתובה כולה. אפילו לפי די מאן דאמרים וואס האבן געהאלטן מען דארף נישט לייענען פון אנהייב, קענסט לייענען פון ערגעץ שפעטער, ס'איז זייער פיין און וואויל. דאס מיינט אבער נישט אז דו קענסט האבן א מגילה וואס איז נאר געשריבן געווארן פון קאפיטל ב', אדער קאפיטל ג', אדער קאפיטל ו'. ניין, דו מוזט האבן א מגילה וואס איז געשטאנען די גאנצע טעקסט אינעווייניג. אויף יוצא צו זיין מצוות קריאת המגילה, אויף דעם וואלט נאר געווען גענוג זאלסטו אנהייבן דארטן וואו דו דארפסט אנהייבן, אבער די טעקסט אין די מגילה מוז זיך האבן די גאנצע מגילה אינעווייניג.